Nyob zoo, liaj yuav pib siav lawm os, daj daj lawm os. Tsis nco qab tos tib si lus. Peb cov nplej nej ntsia ceb ceb muag no tab sis ua mov noj qab kawg li. Ces lawv tseem tso dej los mus dab tsi thiab ne? Lawv cov tsis tau tau siav lawv tseem yuav dej cas. Tej zes no ces tseem tsis tau tau siav no tseem nyob txhawm. Ub, thaum kuv cog ob peb tug no, kuv ob peb tug no twb yuav siav. Cov tsis tau siav tsis tau, ho cov yuav siav yuav siav pib da zom zaws li lauj. Coob coob mas ib kaug da kaug ntsuab li lauj. Tsis nco qab tos twb tau mov nplej tshiab no es. Peb teb chaws ces nyob zoo li no xwb, nyob hauv hav xwb, pem tej roob xwb tab sis peb teb chaws no kuj tsis txom nyem mov noj thiab. Mov noj ces kuj noj dhau xyoo thiab. Ub, zoo kawg, siav zom zaws li lauj. Twb yuav zoo hlais lawm, cov no ces 10 hnub teb zoo hlais lawm. Lawv cov no ces tseem tsis tau tau zoo thiab. Da yuav da yuav da li tiag twb da tiag li lauj, yog tias thaum ntej tsis muaj mov noj ntshe twb hlais lawm. Lawv lub tsev saum ko lawv kauv ntxav ib cag los sab pem sab nrad. Lawv pum xov laj kab ne. Tab ob hnub rau quav nyaj lawv mam xov kaj. Lawv ua lawj los. Ho yawg Txhiaj lub ua kuv siab lawv lub. Tab ua siab yawg Txhiaj lub mas thiaj li lawm. Nram tej ntug liaj tej lawv muab cog qos tag. Cas lawv qhov no tseem zoo no. Ntshe ham tsis cov ua ua xwb puas mas. Ntshe lawv rho leej twg li ntag kab. Ntshe nkawd siv ib qho ib ntsis yog qhov twg tau ces ntshe lwm xyoo nkawd qhov ntawd. Lawv cov niag hauv no twb tsis tau txhawv nyuam qhuav chiv txhawv. Muaj tsuab liaj na. Cov no tsis tau noj poj niam me poj. Yog ziag no twb zoo yam hlob ntsuv cov pem ko ho, yog zoo ko xwb no ntshe tos tsis tau. Lawv cov no nyuam qhuav no xwb puas tau noj lawm. Zoo tiag li. Cov no peb yuav nple Hmoob xwb na, nej ntsia ib co ceb ceb muag dub dub txig zoo li no tsis tshiab li cov tom tej no tab. Ua mov no mas tsw qab raug kawg lauj. Mus puag tom teb tau lub hav tod lauj, nram pob kws tod. Peb lub zos ces nyob zoo li no xwb na. Tab sis kuj tsis tshaib plab mov noj, liaj teb los kuj muaj txaus ua, mov noj los kuj txaus noj thiab. Niam me, koj cov tod da dua. Ub, Ub, lawv zes hauv cov los tsuas los cov dab tsi ne? Niam lawv cov los tsuas pem puas tau txhawv li no ne? Ub, lawv zes no zoo tshaj plaws puag, zoo dhau tsis txhawv tau na tej xyuv no na. Tswm tawj, xyuv no zoo dhau nws txhawv tsis tau. Zoo dhau tsis tau noj ib zaug thiab. Lawv no puas yog lawv twb tsis ua lawv ces dob nyom lawv cog na. Zes hauv no. Cov txhawv no cov txuam kiag xwb sub. Koj cov tom no twb da zoo hlais tiag lauj. Cas twb tsis tos twb rau tau ib cim los noj thiab ntag. Thaum yuav tsis nce tes ua mas xav hais tias ntshe laj tau tab sis yog no peb tseem chim tias mus ua teb mus luaj teb yuj liag mus luaj teb pob kws tej no, tsam no tos sau mas sai xwb. Lawv cov nram no tseem tsis tau. Lawv cov no na. Lawv cov no tseem ntsuab ntsuab nyuam qhuav chiv txhawv rau lub dawb tag. Tus dej pem no los ces tus dej peb ua liaj los lub kwj ha pem no los, dej los sau nram no na. Mus sab hauv no mus lawm tsis pom lub pas, pas zaj nyob sab hauv no. Thaum ntej mas tsaib no tuaj pom mas ib txoj kab mas ua yoj ua yav mas luaj nkaus cav co mas lawv tau luag li. Tab sis nyob sab hauv no lawm mus sab no no mus ces liab fab fab, tsis kav mus saib lub pas no no mas ntsuab xiab xwb. Ces muaj txiv xeev laus. Peb lub teb chaws nyob zoo li no, ces tuaj mus ntawm no tod nce qhov zeb ntawm no sab tod tom teb ntawm pob kws na. Yog lawv cov nram no ces tseem ntsuab ntsuab li no na, tsis tau siav li peb cov pem, cog kiag qos ib ncig tej no thiab na. Peb lub zos Hmoob ces ua lub nras liaj no xwb na. Ntawm no puag pem ntxeev puag sab nraud na. Tej no ces cog tauj li nej pom no, cog qos li no xwb. Peb teb chaws no mas cog qos, xyoo no mas cog qos ntau tiag tiag no. Saib lawv qhov thaum lawv tseb yub no lawv dob sis tag lawv txeev no, qhov no yog tsis tau noj. Lawv muab tseb yub lawv dob tsis tag. Kho mas thaum ub twb kho mas tab ntshe thaj zoo lawv thaj kho rau. Tej lub pas ntses hauv no kuj muaj ntses kawg li thiab na. Ua xyoo no lawv cov qos no muaj ntsis tuag tuag lawm, tsis tshua zoo yam tsaib no lawm. Saum tej no pob zeb pob tsuas xwb no. No ces saib zoo rau puag pem zos lawm. Qos zoo tshaj plaws. Tej no hav npos npos qos mas zoo. Cog kiag ob xyoos tsis tshua zoo na. Cas cog xyaw pob kws tej teb xwb cas zoo luaj tej niag thooj li, tsawg xyoo los kuj zoo luaj li. Peb txoj kev mus tom teb zoo li no xwb na. Leej twg ua vauv ua nyab, los txawv teb chaws rau peb teb chaws no puas mus tau na. Peb txoj kev zoo li no xwb, cov mus tsis kam mas ntshe mus tsis tau lawm. Peb tseem yuav daus taum ua kev tsheb tuaj tom no thiab no lawm. Zoo no tab sis kuv muaj peev xwm ua kawg thiab. Cov mus tsis kam mas mus tsis tau na, nce pob zeb saum no mus tom no li. Nce tuaj saum no soj li. No, tuam ntaiv nce no cuag nkaus saum nthab xwb na. Tuaj nto plaws saum no lawm. Saum no kuj muaj av thiab. Nej cov tsis paub nej xav tias ntshe peb nce ntawd mus cuag saum qaum ntuj no lawm. Peb ua tej no tuaj rau twm haus dej, peb tseem kaw twm tom no thiab. Pem ko nyob pem Doos Vas, Doos Vas mas thiaj li. Peb muab cog tau. Twm tuaj nyob tej no. Muaj nplooj qos tsov pem tej no, de nplooj qos tsov xauj pom poj ntxoog lawv nyuag. Xyoob los laus, ntsuag tuaj lig lig. Tshuav tej tug no xwb tsis tuaj, xyoo no yog tsis pom tuaj li. Tej, yog tej lig lig tsis tuaj tej ntshe tsis tuaj kag. Xyoo no tsis pom ntsuag tuaj li. Yog tej no ces kuv twb thaij thaij ob peb zaug nej pom tas li. Lub qab tsuas zoo nkauj kawg tab muab tso tso twm, twm nyob ua kua dis tag no. Ua thiab qhov zaub ntsuab ntxov twb zoo, txhem hauv paus. Peb tej kev liaj kev teb zoo no xwb, cov nyab los teb chaws tsis muaj qhov zeb thiab, cov vauv tuaj vauv rau rooj teb no ntshe nyuaj pam. Nej ntshaw peb tub peb ntxhais peb teb chaws no sai, peb teb noj nyob zoo no xwb nej puas kam thev tau? Tuaj tiag, tuaj wb de zaub mus saud ntag. Tom no zaub ntau thiab no, zoo zaub kawg. Ntxawm thiab tsov lawv tej qab tsuas no, thiab peb tseem tuaj ua txhab tej no thiab. Yog muaj zoo tsev no tuaj pw tom tej no tua nas tua noog lawm. Cov kab npwb no mas dawb paug xwb, tswb nywg tswb twm. Yog, ces peb tuaj ntawm pob kws ntawm no no, saum tej no. Ib thaj no ho ib thaj nyob cov ntoo thaiv no sab tod thiab mus ntais daim tod ntej los mam los ntais daim no na. Zaub ntsuab twb luaj li no na, cog taum thiab. Ntshe qaub lub pob kws xwb as. Lawv twb tuaj ua zaub ntsuab rau hauv kem taum tag na, hauv kem pob kws tag na, thiab cog taum. Tom no tsis muaj dej ces cug dej nag xwb, cug dej nag rau twm haus thiab ntxuav tes ntxuav taw xwb. Ob hnub mam tuam saib puas tuam tau los tom no vim tom no siab zog lawm. Yog. Tuaj tau zoo tsev tom tej no ces yus tuaj pw los yeej laib kawg li na.